Okay ka na? Let's go. Let's rock. Let's rock, let's rock. Claps, let's go. Kurdi ang likod. Kurtang lipot. Sa'yo na kita, Claps. Ngayon po ay binabaybay namin ang hindi ko alam. Sobrang lamig. Ay, naka-raincoat pa rin po kami. Grabe, ang daan dito, guys. Sayang ka tong view duman tong mga pine tree. Ay, Commander 5-3. Habol kita, habol. Harayo. Ayun mo lang, Sen. Ha? Sen. Nga rin? Sen. Karo. Talaga ba? Buli, nagtatagitin na naman. Kakakabit ko lang ng camera. Tara, habol kita. Binggit na ni, binggit. On the way to highest point of Uto na sinda, oh, rayo na. Alam mo yan? Iyo, rayo na sinda. Bilis. Guura na naman, Clubs. Shit. Okay, bawal yung mga basa, man. Bye bye, bye bye. Try ta sa gadon ta pag nag-oran pondo ulit. Sa gadon ta na. May van. Nasa Benguet kami, guys. At umuulan na. Try ko lang, diretso pa kita. Ay. Diretso, diretso. Dahil lang malaogan ng tubig. Grabe ang kurbada, man. Feel the curve. Ano, feel the curve. May truck. Saan ka na? Sige lang, sir. Mahalas na ang tinampo. Yan, problema ta. Tara, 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 tara. Pine tree, mga pine tree. Saan ka na? Hey, go, let's go, let's go. Karga, karga. Tara, tara. Saan ka na? Oh. Likod, sir. Likod. Tara, tara, tara. Habol kita, habol. Grabe na, oh. Yan lang. 50 ang dalagan sa. Ano na? 50. 50? I-steady ko? Teka ko lang, sir. Ano yan? Malamig. Oh, baba, baba. Ha? Hindi kailangan lang yung aircon. Malipot? Tara, tara, belo. Okay. Curb. Nahilig man kita ni ano to na nagkakabit. Sige, auto ni likes. Diba? Pati island ko na yan. Arayo, pasinda. Buhay. Sulitan ta na ang video, man. Lahat pundong kulit. Ito naman ang orang. Gayon, clubs, let's go. Sir. Gayon, no? Yan ang pako. Yan, yan. Gayon. What a view, man. Gayon, ano? Ano, sir? Putol na dyan, sarang kahoy, daronta. Oh, mo? Hey! Gayon, ano? Okay. Gayon, clubs. Shit. Gayon, gayon, gayon talaga, gayon. Tapos dahil na record, no? Pero sana yun, di sila yung mga ano, Ang alin? ang taong malipot. Oo. Ang ano pa? May liwanag pa. Gayon nun. Putol na dyan sa rock clubs, baya. Nag-overshoot at Sige, luwi lang kita, bata, mahalas naman. Argan eh. Yan na. Luwi. Okay, may truck. Ano, go? Go, go, go. Go, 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 go. Go, go, go. Mayo, belo, belo, belo.
Sige, sige. Gayon ang gloves. Sige. Uso lang talaga dito sir mag-reuse si ano. Mahag? Clear color na battle. Why? Ano, Nag-iilaw. Yeah. Ano, okay ka na? Oh, luhay-luhay. Oh, hararo. Hararo. Grabe. Sige. Hanggang na. Sige, sige, luhay-luhay. Oh, let's go. Medyo flat na ni. Medyo flat. Let's go na. Let's go, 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 go. Gloves. Saan ka na, saan ka na? Likod. Tara, tara, tara. Curve. Habol na kita. Ito bang idan dyan, nasa likod pa. Kaya na kaya ako Oh. Wala na. Tara, oh, sige, velo ka na. Diretso, diretso. Wara, clear. Hain ka na. Sige, diretso lang. Wara yan, ano. Wara sabat, oh, may motor. Wala, sir. Wara, oh, may motor. Yaw na si Pars dyan, sa likod. Ano? Ay, Sige, diretso. nasa kamo. Sige, mahabol kita. Wara. Oh, may ano na, adventure. Ma-advance pa ako para mas velo ka. May adventure ha. Tapos na. Okay, good. Oh, wara na yan, wara. Clear yan, clear. Sige. Velo. Yan na. Yes. Nakahabol na. Good. Wala. Wara. Oh, lusot ako ah. Wait. I got your back. I got your back. Yeah. I'm literally at your back. Yeah, oh, may motor. Dalawang motor yan, mamen. Tatlo na at isang adventure. Mitsubishi baka naman. Ready na naman po ulit kami guys. Bababa na kami guys, papuntang Baguio guys. Puro yan guys. Let's go. Let's go. Grabe, lipot. Shit. On the way guys to Baguio. Baguio gaming muna guys. Buwa na kami ni Daan.
Malamig na guys. Oh, look at that view, man. Woo. Nice one. Una na kami guys sa tropa. Habang hindi pa madilim. Ganda, puro baba. Look at that view, man. Yun o, basta. Ayan. Naglamon. Yes, Baguio Gaming guys. City Life in Baguio. CGI. Woo! Signal light ka may sounds. Alright. Turkada na naman, man. Shit, traffic na naman. Grabe ang traffic digdi guys. Go. Grabe guys. Here we go again. Here we go again. Digdi oh. Bre, grabe ang talakawang tapalan.